Hola, buenas, hoy te voy a mostrar cómo cambiar sonidos en Realme 14T. Para cambiar sonidos tenemos que entrar en la aplicación Ajustes y ahora buscamos sonido y vibración. Bajamos y vamos a cambiar tono de llamada. Cuando volvemos ya se corta lo que hemos elegido. Ahora tono de notificación. Y podemos entrar en más sonidos. En esa parte no se puede cambiar sonidos, pero podemos activar o desactivar los tonos y sonidos que produce ese teléfono. Es todo, muchas gracias por ver este vídeo.